Pan Oedd y Byd yn Fach wedi cael ei setio yn yr 80au. Mae'r ail hanner wedi cael ei setio heddiw yma. Felly, da ni'n edrych ar Gwisgoedd o 2 gyfnod gwahanol a sut mae'r 2 yna yn gweithio efo'i gilydd. Dwi'n gweithio lot o Cordelia, sef dylunnydd y sioe. Mae hi wedi dod fyny efo'r dyluniadau. Dwi'n gweithio'n agos iawn efo hi i ddod ar Gwisgoedd i'r llwyfan. Da ni wedi bod yn siopa lot fo'n gilydd. Mae'n gret ar y funud, mae'r 80au wedi dod nôl yn ffasiynol iawn ar y funud. Felly, mae lot o siacedi wedi cael ei gwisgo adeg ynny. So mae'n ddiddorol gweld sut mae hynna wedi dod nôl ac yn relevant i heddiw yma, a be mae pobl yn wisgo heddiw wedi cael ei dylanwadu yn yr 80au. Yndi, mae'r cymeriadau gyd yn dod o deuluoedd sy'n cael amser reit galad yn y sioe. Felly, da ni'n edrych dipyn ar ddillad sydd wedi cael ei rhoi lawr o frodyr i frodyr ac o ffrindiau i ffrindiau. Felly, lle bod yr gwisgoedd ddim cweit yn ffitio'n iawn, bod nhw'n chydig bach yn fler. So edrych yn berffaith yn y sioe. Nes i gychwyn off fel dresser efo cwmni opera, so ni'n gweithio ar y sioea yn helpu bobl wneud quick changes nhw. A ti'n cael gymaint o brofiad gret yn hynna, yn gweld gymaint o wisgoedd o wahanol gyfnodau. O hynna, ti'n dod i nabod lot o bobl gwahanol, a fela ti'n cael mwy o waith, so jyst cael gymaint o brofiadau ti'n gallu, swn i'n dweud.